Salam Huriani Tuhatta nang pokot tama parminggota sadarion jumolo mahita martangyang di baga sarohatta be. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita siya bukwede nomor 125 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di parbadia natu mapalangi dohot tanaon. Amin. Marolopolop tu debata maho alisadok tanaon, edehok kamu ma hamuliaon ni guarna mar mulia bahen hamu puji-pujianna. Dok kamu madok debata tung nasok kaldo ak kapabehenanmu. Binahini nahina tibul ni gogom ikon marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di benua gijang asi maroham di hami halak nagaleon di deho nagugodo musunami setalu do hami di bahen alani hagaleon nami di baheni hupangido hami tuho sai pargogoi jala pamunang mahami maralohon musui marhite-hite pananon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Sangihon mapatik ni debata, ima patik palimahon dohot lapatana. Patik palimahon, ikop pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jala leling mangolu di tano nanilehon ni Jahoba diho. Dia do lapatan ni Ondo, ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana. Asa unang le rohata midana torasta, dohot mida aka rajata, roh di aka na tua-tua. Dan jadi parota rimas nasida. Iko patun dohita jala ikon holong rohata tunasida. Sioluan do nasida jala sisubutuan dohana. ima sahatna atong rap manggidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Korti musik.
Otima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar, parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni sesesa masude dosa nami. Dan adong nahu pasangok kami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahok kami tujolom, dibaheni pasonang jala pauli mahami akana hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringotu hasisan ni dosata. Roma hamutuau asa mangulut to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Dungi ninna si Elia mamadok nasida, buan tuson anakmi. Dungi dibuat si Elia ma akka anak nai sian opuanna. Laos dibuan ibana tu gijang, tu bilut na ni inganan nai. Jala dia pehon ibana tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jehovah, ninama. O ale Jehovah debataku, tung dohot ma paropuan na baluan. Sorang aki marhina mago bahenonmu lau mabunuh anakna. Dungi di pabustang maibana tuto luhali digijang nidak danaki kuhut jauh-jauh tu Jehovah ninnama. Ale Jehovah debataku wau paulak pahosa nidak danakon tu bagasan ibana. Jadi tangiho Jehovah masora ni Selia, gabe mulak hosa nidak danaki tu bagasan ibana. Laos mangulu ibana. Dungi dibuat Selia madak danaki, jala dibuan sian bilut pargijang tutoru. Jala dilehon ibana tuinana huhut didok si Elia. Idema namangulu do anak mon. Dungi didok paropuani matu Selia.
nuaing pea sahugoto halak ni debata doho, jala sitongan dohatani jawaban luar sian pamangan. Ido sahatna martua doakan tumangyon hatani debata jalan napiapsa. Amin. Kor ina parupuan.
matidakkon mahaporsyaotay, songonda hinatidakkon ni dongatta sapor haporsyaon sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugona suhatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinibuan ni si Maria, nagabe-gabe siat tod di parbadira, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maut na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun de debata Jehova, dia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tanain na mandok, mulak mangolo sogo daging ni halak naong mate, dohot dia ngaluan na sohar sudah. Amin.
Shalom, horas marihita saluhukna. Tabege matikting namasa di bagasa samingguon ima tanggal 8 Mei 2022. Na parjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate do topik minggu huaso ni debata na panguluhon. Na paduahon parhobas di hari Minggu sadarion tanggal 2 Mei 2022 boi mata jaha di Tikting. Napa toluhon Tikting namasa. Napa julu pertukaran mimbar nagok tiki. Hobar tu program kerja distrik Sapulusia Bekasi pertukaran mimbar manang pergantian parjamita di patupa 2 hari setahun. Alani di patupa huriatta do di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022. Inang bibel pro wamilda solifide buru tinampunan marhobas di HKBP Resort Jaka Sampurna dohot HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi. Nama kubasi di huriatta di parminggu pukul 7 WIB dohot di pukul 10 WIB dihobasi amak Padita Jeprin Sipahutar STH Padita HKBP Resort Taman Wisma Asri dohot di parminggu Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem dohot kanan nama kasuhuto pertanyangani wilayah
Sion. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohok Nasaret. Nama kasuhuto pertanyangani wilayah Efrata. Napatuluhon, retreat naposobulung. Di hari Sabtu dohok Minggu tanggal 14 do tanggal 15 Mei 2022, remaja naposobulu KKBP Harapan Jaya di Patupa retreat. Ima maringanan di Villa Barossa Bogor, Jawa Barat. Nani uluhon ni padita resort alani ni sosohom matu sude remaja dohok naposobulung asariaro madohoti retriti. Pendaftaran boy di link Instagram, Gmail, ruas RNH HKBP Harapan Jaya. Kontak person boy menghubungi Pindiliu. Dohok nomor handphone 021 12 42 26 22. Napaupaton pergantian jadwal sermon punguan Ina Ester. Pinabotoho tu sudah punguan Ina Ester jadwal sermon mergati mulai tanggal 12 Mei 2022. Gabe setiap hari Kamis. Masuk pukul 10 WIB. Itu sudah anggota punguan asa sudah madohoti acarai. Napalimahon rapot panitia pengadaan sarana jalan. Sadarion dung haruar per mingguan pukul 10 di Patu Pahuriata do rapot panitia sarana jalan maringanan di gerejaon. Laus tiktingomma udangan resmi tu sudah panitia. Tuhat nama masuk-masuk. Napalimahon, napaupaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon buima tajaha di tikting. Saldo kas ni huriata per 8 Mei 2022, huria diakoni 123 juta 172.826 rupiah. Pusat 71 juta 120.197 rupiah. Dana pensiun 8 juta 173.000. Pembangunan 2 juta 400.000 rupiah. Transistoria 7 juta 550 rupiah. Sarana parkir dalan 10 juta 754.000 rupiah. Laos ni sosohom matu sudah ruas ni huriata asa tagaran mapelia bulan atabe pelia per mingguan virtual natapatupa di bagas nang janji imatabe tuhata nama masu parhepengon ni huriata. Napalimahon ulang tahun torok ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan gudang na 30 halak parhalado doh ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di Pudaopat ayat 10. Saya tangihon ale anaha jalajak koma akka hataki asataba diho akka taon ningulum. Songonima tikting namasa di mingguta dinasa mingguon tuhata debatama nama masuk-masuk. Duksiruk tiktingon pinasaha ma tuketua panitia Mudate di lotanya pertikian di Amang Padita Desude nama letik itu hamisian panitia pembangunan minta waktu satokin kami sang panitia songondo dititikonakin rencana membayar rapot anon dukon permula gereja. Saotik mungkin cerita pengalamanku sebagai ngapigali panitia di gerejaon. Hampir sama persentase gagal rapat dengan persentase jalan rapat. Kadang-kadang diundang rapat sudah naro sahalak, 2 halak, 3 halak. Jadi tradisi mungkin dak binoto bakna alana nato arihado diundang rapat ba naro 2 halak. Jadi
Nah tulu halio panitia di gereja on, udah kadang-kadang lebih banyak gagalnya rapatnya daripada terlaksananya. Alai pangidu aku apalah di rapat anon, unang maju gagal rapaton pangidu aku. Alana mangida pertikian, anda budari mulak doa tu Medan. Jadi mulo so jadi rapa anom mungkin kudang do kendala dalam hal kelanjutan nih kepanitan odang nama dokos sudah tergantung dia udah. Alana songonima jo nama sa. Rapaton sangat penting don, khususnya kelanjutan nih kepanitiaan. Ima naung terlaksana pembayaran atau maksi jabat 50%, banyaknya 1,2 M. Masalah kelanjutan pembayaran dan pencarian dana membayar 50% naik. Jadi intinya rapaton memang mulo paman sebagai panitia konsolidasi, merapatkan barisan, mudah-mudahan tercapai bahwa kita sepakat ini terlaksana apa tidak, ini lancar apa tidak, tergantung adanya sepakat satu niat antara panitia Parhalado khususnya ruas. Mudah-mudahan Ausat Biru berpikir bagaimana kita tahun ini bisa mencapai target mengumpul dana 500 juta tahun ini. Dengan cara bagaimana? Itu yang perlu mungkin nanti kita bicarakan bersama. Alana takta secara realna hampir 2 M. Nakbak sudah 1,2 pembayaran. Sudah rata-rata banyak dopi melalui pinjaman pribadi. Jadi harap prohanami amanginang nasatulup dohita bahwa sudion ulota bersama. Iman non petinggi rapot catatan non. Selanjutnya untuk kegiatan kepanitiaan direncanakan do bahwa dalanon ngabui dikarejoi mungkin dalam waktu yang tidak lama lagi lah, karena ada yang bersedia melaksanakan pelaksananya dengan swadaya yang namanya tidak mau disebut. Moliate di pihak bersedia untuk melaksanakan baik itu pengerasan moliate horas salom.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Secara khusus husapa majolo akaruas ni huriata na toktong setia madohoti secara live streaming ala subui ro tu bagas joroon adong doi alani parsahiton adong doi ala ngamaul morot di faktor umur usia horas ma dihamu saluhutna terbigedo tehetu pudi ala sahak di baribaon suara adong go sahak do terbigedo puji Tuhan. Hatani debata jamita di minggu ta sadarion minggu jubilate marolopolop matu debata jahobale sadok tanoon. Hatani debata si anulaun ni apostel bidusia ya tolu puluonom rodio pak puluh tolu topik huasoni debata na panguluhon. Dungi adong ma di jope parupuan sada na porsea na margoar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha tongom madiaka ari marsahi tibana laos mate jadi diburi maibana dipeakom ma tubilut pargijang alai jonok do huta lida tu huta jope jadi terbigi matu akadongan si Petrus disi gabi disuruh madua halak manopo tibana mangapoi asa humato pibana ro tu mopo nasida jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa duk sahat ditogihom maibana tu bilut pargijang jadi Roma madapot tonibana saluhut boru-boru nama balu akana tumatangis. Dipatuduhot tu ibana ulos dohot abit akana pinauli ni si Tabita adorang rap dope dohot nasida. Alai dipalaho si Petrus manasida saluhutna. Dungi marsinggang maibana martangiang. Didok pakom ma bakei didok ma oh Tabita hehe maho jadi dipabidok mamatana dungi di ida dungi di nani idana si Petrusi huddul maibana jadi disurduk komatangan na pahehe honibana dungi di jauh makan abadiai rodi akka boru-boru nama balu di pajongjong maibana mangolu di jolo nasida dungi ai di boto saluhut pangisi ni huta jope jadi toropdo gabe porsea di tuhani alain nania do leleng naibana mian di huta jope seorang di sada halak namargoar Simon si Pauli hulik kuling imasaha ni pajahota dak kebetulan akamangi nang lumobi di hamu aka inanami inanama balu di apala di minggu jubilate asamarolop-olop saluhut nahita ditaringoti di epistel barita ni parupuan nama balu nak tilahaon anak sasada sadoi HP nung nama balu ibana jala tilahaon soi namaha lungun si tutu pakilalan na dok borat si tutu alai takas tarida parupuan nama balu na dia pisteli macai jonok jala paduli tu ulaon ni harjau ni debata jonok tu naposo ni Tuhani Elia dia pistel di Pangolu sada anak ni nababalu naung mate diturpu ho di barita ho nadong ma di huta jope sada parupuan namargoar Tabita astuana Dorkas di hata Yunani hije simbol kecantikan don hije rusak betina kijang betina alai simbol kecantikan Dorkason
Danga pala madok rupana uli danginan idok. Na alai memang tarida do goarna sian pangalahona. Buasa hudok songoni tarida goarnai sian pangalahona ala macai takas boha pabahenanna tunahumaliang lumobi tuaka donganna nama balu. Tukang jahit do inataon majahit paheang jala ringgas manarihon, ringgas masih lehon-lehon, tarida do panarihononna ibana majahit baju niaka nama baluon. Dak pola di jalo ketep siak kalahon, ala panidangion niaka nama baluon, dung mate sita bita, songgok do parmate nai, gabe lungur rohani. Sudeyaka donganna nama balu tumatangis mangangguhi nasida. Adong gua nama balu som mertudu majo. Olodo sipata molonido mabalu satu ngatiang ale yang gorat tuaras jadi pitor takas dua teh. Adong go piga halak nuai ngo dua halak do. Ngo ima. Dang na mangaruk kari sidang olo munai nang dah daong. Alai buasa molo dido komarolo polop. Sada contoh na luar biasa nuaing nak peda kola tua kana mabalu na tinujuhon ni turpu hodaong alai gabe keteladanan macetakas di paropuan nama balu dakola dua halak ala torok akan nama balu na di evangeliumon molo sada nak tilahon ina mato ditodina ya nak konai dangadong benabu si pangasahonon hape komate alai mujizat itu nyata. Takas dihilala. Dipahehe panurirang Elia yanakoni parupuan nama balui. Jala diturpuhon sadarion sitabita halak naburju parholong rohas itu tu disi dibegiak kadonganna mate ibana tumatangis. Sirenuk konot tajolo. Ala sudedo hite komamolus hamatean. Nasa jolma ikon adong berencana dong ulo mate. Sudedo ate. Alai dak taboto manak sadi hari. Alai tarenuk ko jolo altsura mate hita. Persugut haduan. Bohado tagamon adungnya kadongatan na humaliak kita. Bohado tagamo responnya kadongatan na humaliak kita. Perenungan molo didok harimau mati meninggalkan ado teh didok belang manusia mati meninggalkan moloro baritai pabuah tu hita ai ngamati debah siadonang somalna meragam respon tergantung tu ise namateon. Bah ngamate HP boido holat dingin. Dina manang ngamate sia pitor mekel rupani atuani matong bah ai basa dak senahinam mate dina bohado tagamon. Atikna songonan idok ni simalpina sido dung marujung ngelu pitoro madokata siana lealena macai godang do singoton siana mata na bostang na marujung ngeluon macai godang singoton alai duk kohom sude alai nang gosade pedang adok sitiruon dinna godang go singoton alai nang gosade dang adok sitiruon babohana mai hola mabaju ni roha do harwa gabe maul dilupahon pabahenan naon. Tabita Dorcas simbol kecantikan-kecantikan yang lahir dari dalam, dia peduli dan ternyata itu membuahkan luar biasa. Solidaritas niaka ina nama baluol luar biasa.
Hola di boto naung mate ale-ale na si Tabita na burjui. Di boto madong di lidda jonokdo sian Joppe di sisi Petrus. Di lojong madapoton si Petrus pabuahon. Dungi manigor Roma si Petrus mangasahon hatani Tuhani, mangasahon huaso nasihat Tuhani. Oh Tabita, hehe maho. Mujizat luar biasa. Itu terjadi naung bostang, naung mate si Tabita, hehe. Gabi porsea sadok na di huta Joppe. Na so porsea hiad dope tutuhani. Naung dihilala Yesus nung amate dangadong behuasona, dangadong behuaso sahat tua kasisianna HP di hati dakon nasida atas kuasa daripada Yesus. Tabita hehe maho hehe. Ahamanan idok na liturpuhon. Jubilate marulop-olop. Nasumasi pabua doa kasih tahun tayete. Adonggo naso marsi taono di hitaon naing manang adonggo naso hea manaon na porsuk dang adongi sudebi do adong akka si taonon nabi meragam makka si taononi adong doi holsona nga 34 tahun burukol la sorodo pero kapna saya ditangyakon nga marumur sekian non ngasih 3 tahun nomor rumah tangga berukon nangadong gope pahopuku gabe diarsakon manang diarsakon rupani ala adong nasolot sian najolo nasatar buat-buat tunaing maul malua manang diarsakon rupani ala pardong asaripeon nasoboi dohok denggan gabe boy gudang diarsakon hehe mahonin na diturpohon dipangido do tuhita sahehe marolopolop ala sakap ni debata sakap hauliodo indah damai sejahtera sipata sahirana hita do naneng mengatasi tabay mapikirata sipata sahirana boy do alani holso salpo sude hape lam ni holso tudonga pinasaha to tudongan lam tabbado holso sipata ayolo di pabua-bua tuakan nasing hola tuhodo edahu pabuaon ayamatahami songono dai di pasta paunda bodarinda baro di pabua-bua musega besar baritai tabasi pikiran nak perupani meragam bohita lahu mangadopi molo adong akka arsak adong gue laos hohom butih dangi ulau-ulau nak dangi parduli hobe akai rakon na molo roar sak ni rohaon sadok homi bana manangi putar rupani akka kaseton nanggo kasek rohani kasek do te gora sidi ahado guarion ke lagu-lagu anggo lagu-lagu rohani na mangaleo semangat tabodo pe alai molo dia deho do rupani tak kusangka tak kuduga dinna gabe lam tabadodok mapakilalani turpuhon mujizat itu nyata hehe mahoi nang akaina Naomi ala haporsia umi macai di paroha dewata di tangiang mi di sarihon hehe mahita nak saluhut nape sude akan apo sope sude do hitaon dipangido Tabita hehe maho suarai tuhita doi asabui hehe gabe jabartama jubilate marulopolop soi nama tabuna unang monang di surak-surak alai talu di olopolop anggo halak Kristen hita na pungudisoni komonang di surak-surak monang di olopolop alania boy do godang kasih taonon boy do godang kaparukilon alai pos rohaku de batado na sumarihonau ibana do na mangalehon huaso asa boy huhati dakon saluhut do tarpatu paau marhite ibana na margugui honau boleh pagi kita datang perkara-perkara masih menumpuk persoalan-persoalan di dalam kehidupan kita tidak pernah bisa lepas
tetapi kita diingatkan ada Tuhan yang senantiasa memberi kekuatan. Gari naung mateon di pahehe. Hita pe anak konnado. Asabui tanggal saluhuna, asabui hobas sita, madalani ngolutao nalani tadok ma ikom marolopolop doau. Marolopolop todiki, ay naung ditobus Jesusi. Amin. Partangnya kita. Ido tutuali Tuhan. Dangadong naso tarpatu paho saluhut nado. Tarpatu paho. Songon huaso tada mujijat naung pinatupam marhite dua perempuan nama balu. Nasada yana kona mate. Jala diturpuk sadario di evangelium sadarion. Sada perempuan nama Marguar Tabita naung mate. Di panguluho. Boido nang mangulu dupe hami marhosa dengan hipas pamatang alai boy mate pakilalan nami pikiran nami dok gabe maul hehe alani di minggu jubilateon suaram manuaraho tuhami asa hehe hami mangasahon huasomi maka monako saluhut akan narundu takana maul paru kilon nami unang madate unang madele hami nang di tonga-tonga ni huriam pe manang dia piaka program ni huriam secara khusus asasada hami mamikirhon narikot lumobi di pengadaan sarana dalan parkir pos dorohanami molo jumpa hasadauni di hami dangadong namaol atong masih beta-beta mahami pargogoi nangaka panitia pe sude ruas ni huriam hutangnya ko kami ke ruas ni huriam na di bagasa parsahito na le Tuhan na pea nuaing di bagas na manang di rumah sakit sailehon hahipason secara khusus tuamang si tua be raja guguk na di bagasa parsahiton jalau name nuaing pea di rumah sakit pos rohanami lehono mugogo pahehehon ibana asa tanggal salhu takasahit ia nakon niamang si tua Silitonga dohok dia keruas ni huriam opu murni si mangucong dohok dia kanasing nasubui huguari hami dope pos dorohanami Tuhan mangasahon hatami lehonom mumahahi pason tangihom may lehelek pangiduan namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sonara
koma peleata martang yang mahita. Ale de batama nami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehol-lehon nadenggan doho nasau libasa namoliutus. Hupasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaku parhasiah kami peleanon. Patibulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si lehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang saya pinarbadia mahguarmu, saya roh maharajaumu, saya saut malomeni roham di banua tongaun songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unah kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.
masuk ke dalam supaya kita mulai latihan. Untuk persiapan Kor Patupolan Boru Inang Sintuadona. Kami minta pada Aka Dainang Naburju supaya kita latihan sebentar ya. Mau latih?